Hnub no ces peb mus saib lawv ncaws liaj xwb ces kuv coj peb sawv daws saib Hmoob ncaws liaj na. Peb saib Hmoob ncaws liaj, ncaws li no na, Hmoob toj siab os. Hmoob toj siab ces ncaws liaj li no xwb. Peb mus noog tus txiv ntxawm ntawd saib lawv ncaws liaj ncaws li no tag lawv ncaws li cas na. Txiv ntxawm, nej ncaws liaj li no tag nej ua li cas thiab? Ncaws li no tag, rhuav maiv ntaus ib tom thiab kaus nws tiaj tiaj no. Li ntawd los? Nyob tiaj siab ces li no xwb los? Khwv kawg thiab yog. Es li no ua cas muab ncaws tas ntshe maiv tuaj tsis tau a? Ncaws tas no maiv tuaj tid tuaj. Li ntawd. Es nroj siab kawg nej tsis tua nroj li. Tsis muaj tshuaj li na, tsis muaj nyiaj os, tus txom nyem. Ntshe muab tua nroj tas ntshe ua yooj yim dua yog. Yog, muaj tshuaj mas tua tas mas yooj yim tiag li os. Ua cas tsis ntiav maiv ntaus los tseem ncaws tas li no thiaj mam ntiav maiv ntaus ces poob ib tom nyiaj na. Hmoob ces tsis paub qab hau ces yog li ntawd xwb tiag os. Hmoob tsis paub noj ces yog li ntawd xwb os. Li ces tseem poob ib tom nyiaj los ntaus thiab ces poob nyiaj ntau kawg li. Xyaum dlab maj no. Lawv kuj ncaws liaj coob kawg cov phooj ywg. Pem no pem toj siab xwb na, ua pem roob tej na. Lawv li zes liaj no kuj loj kawg thiab lawm. Loj thiab. Zes liaj no mas muaj nyuag ob soj os. Nej tseg tus ncaws ib hnub na? 13 tug. 13 tug yog? Ncaws khwv kawg li. Khwv os. Tsis khwv tsis tau noj. Koj txiv ntxawm li npe hu li cas na? Koj txiv ntxawm Pov no los? Kuj zoo kawg thiab mas. Peb sawv daws los ntsib Hmoob ncaws liaj li no xwb os. Mam sib ntsib dua lwm zaus nawb.